Welcome back to thehealthybelly.co. Tips mencegah batuk pilek saat musim bapil. Pola makan seimbang. Konsumsi makanan bergizi yang kaya akan vitamin dan mineral, terutama yang mengandung vitamin C, vitamin D, zinc, dan antioksidan. Makanan seperti jeruk, jambu biji, brokoli, bayam, ikan, telur, serta kacang-kacangan dapat membantu memperkuat daya tahan tubuh. Hindari makan terlalu banyak makanan olahan dan gorengan, serta minuman manis, karena bisa menurunkan imunitas tubuh. Cukup istirahat. Banyak yang tidak mengetahui bahwa kurang tidur bisa mengurangi kemampuan tubuh untuk melawan infeksi. Usahakan untuk tidur setidaknya 7 hingga 9 jam setiap malam agar sistem imun dapat berfungsi optimal. Bila tubuh mulai terasa lelah, jangan paksakan diri untuk beraktivitas berlebihan. Buat rutinitas tidur yang teratur dan hindari menggunakan gadget sebelum tidur agar kualitas istirahat lebih baik. Rajin cuci tangan. Virus penyebab batuk dan pilek sering menular melalui tangan yang menyentuh permukaan terkontaminasi seperti gagang pintu, meja, atau gadget. Oleh karena itu, biasakan mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir selama minimal 20 detik, terutama setelah menyentuh hidung atau mulut, berada di tempat umum, dan setelah menggunakan transportasi umum. Jika tidak ada air, gunakan hand sanitizer sebagai alternatif. Cukup minum air putih. Dehidrasi bisa membuat lendir di hidung dan tenggorokan mengering, sehingga virus lebih mudah berkembang. Minum air putih setidaknya 8 gelas per hari dapat membantu menjaga kelembapan saluran pernapasan dan meningkatkan daya tahan tubuh. Hindari minuman beralkohol, berkafein, atau yang terlalu manis karena dapat menyebabkan tubuh kehilangan cairan lebih cepat. Hindari kontak langsung. Batuk pilek sangat mudah menular melalui percikan air liur atau udara. Jika ada orang di sekitar yang sedang batuk pilek, sebaiknya jaga jarak dan hindari kontak langsung seperti salaman tangan atau berbagi peralatan makan. Gunakan masker jika berada di tempat ramai atau tertutup untuk mengurangi risiko penularan. Rajin olahraga. Selain melancarkan aliran darah, berolahraga juga dapat meningkatkan daya tahan tubuh. Usahakan untuk berolahraga ringan seperti jalan kaki, yoga, atau bersepeda minimal 30 menit setiap hari. Jika cuacanya tidak memadai, olahraga di dalam ruangan agar tetap aktif tanpa risiko terpapar udara dingin atau kehujanan. Jaga kebersihan lingkungan. Bersihkan barang yang sering disentuh secara berkala menggunakan disinfektan seperti meja, gadget, keyboard, dan gagang pintu. Pastikan juga rumah memiliki sirkulasi udara yang baik karena virus mudah berkembang di udara lembab. Anda juga bisa menjemur kasur dan bantal di bawah sinar matahari untuk membunuh kuman. Kelola stres. Stres berkepanjangan dapat menurunkan daya tahan tubuh. Oleh karena itu, luangkan waktu untuk melakukan aktivitas relaksasi seperti meditasi, mendengarkan musik, atau melakukan hobi yang menyenangkan. Tubuh yang rileks akan lebih kuat melawan infeksi. Gunakan masker di tempat umum. Saat musim bapil, memakai masker tidak hanya melindungi diri dari virus, tetapi juga mencegah kita menularkan penyakit ke orang lain. Pilih masker medis atau kain yang menutupi hidung dan mulut dengan baik. Ganti masker secara rutin dan jangan gunakan masker yang lembab atau kotor. Konsumsi suplemen bila diperlukan. Jika pola makan belum mencukupi kebutuhan nutrisi harian, Anda dapat mempertimbangkan suplemen vitamin C, vitamin D, dan zinc untuk mendukung imunitas tubuh. Namun konsultasi dengan dokter terlebih dahulu sebelum mengonsumsi suplemen secara rutin agar sesuai dengan kondisi tubuh. Terima kasih telah nonton video ini sampai akhir. Tekan tombol like dan share video ini jika kamu menyukainya. Jangan lupa untuk subscribe ke channel kami dan sampai jumpa di video berikutnya.